ita. Mako a faloco' haw. Caay pakaso'elin kako to nika ira nahan. O makowaniay to noni o roma a kitakit ko Taywan haw. Saka o ni o Pangcah hananay, iraay to a ira a milefong ko nini a sakowan no itiraay romaay, sa mafalic to ko pinangan no mita o misa'amisay. Hakan no licayen a kamo haw, iraay ko pafilong hananay no 'Amis. Ira ko mafana'ay? Ira ko mafana'ay? Ano cowa a niyaro', ira ko pafilongay a niyaro'? 不知道，这个 fana'. Misa'emo a cecay kafana'an ako. Hay, o fana' ita to nini a 过年 hananay no payrang kiyami haw. Deng ya ilisin. O ilisin hananay ano so'elinen a sowal caayay ko pafilong kora. Haw. O todongay to nika kadofah no kinaira saka lipahak ko misa'amisay itiya ho mihamham to nika ira no dafong. Na o ni pafilong hananay, o satapang no mihecaan itiya o so'elin, hay, pafilong han kora. Hay, o misiyongac, mihamham to falohay a mihecaan han ko sowal to hatiraay. Saka, ora ilisin hananay, nahan, awaay makafana'an kira, mato kita ho ni licayen ako ira ko mafana'ay han ako, awaay sa, awaay ko caciyaway kira, deng ci 吴老师 kira, onini haw, deng o ya kailisinan kira. Saka, nahan, o rira ko maleco'ay a demak no misa'amisay saka, mato o pafilongay, o pisiyongac to ko sa'osi sato kita. Ano sahecien konini han caayay. Haw, ini satapang no mihecaan ko pafilong hananay. Saka yo somowal to ninian a pafilong hananay haw. Latek, hay, tokong sera, nga'ay ho. Tokong sera. Hay. Mato ma, caka fohat ko hiya iso, hay. Nga'ay to. Hay, ma'araw to kiso. Hay. Tona tosa ko ni sasowalen ako. Haw. Nahan. O ni siyongac hananay no nini to aniniay a kita o pinangan haw. Misafalohay, o mifalahay kita to telang, misafaloh kita sanay a demak koni sa hamham sato nini o satapang noni o mihecaan. Ya kita to ni a cecay mihecaan sepat ko palatam kira haw. Saka masaheci ito, ora to ora sa'ayaway, ora kacanglahan. Saka itini i pasawali haw, ino niyaman wa sepat haw ko palatam hananay. Cecay kacanglahan kira sa'ayaway haw ta o kaciherangan. Ta o laloodan hano hiya no niyam tini haw ato kasinawan sepat. Saka mihamham ta to falohay a mihecaan itira to tora kacanglahan. Sa anini somowal ko tonini haw. Na pafilong hananay. Ira saw, hanaw kamo. Tera sa kamo haw. Iraay. Haw. Oninian a demak i, no telang ho. O todongay to o pisatapang to lingad itiyaay ho. Sakatosa ko mako a patosokan a somowal toninian. Masamaan hakiya konini a todong noni a pafilong hananay. No mafana' ko mato'asay. Maraod ito sanay. Nanaw, icowa mihiya ko mato'asay. O ra'o, mafana' kita to ra'o. Ya o 换子 kiya, mafana' kita. Hay. O riranan sapimaan ta, deng o fana' ita haw. O sapifanaw to maan, o sapingingoy ta mihiya haw, mililed. O sahatira aca ko fana' ta anini. No to'as ho caay ka hatira ko harateng nangra. Na, mata'elif to ko 12 a folad, misafaloh to kita saan. Makera nangra kira ko mihecaan to nika ngalef sato ko ki'etec, sinaw to konini o romi'ad. Haw, mafana' cangra. O maan hakiya ko sakafana' nangra? Asa to kita haw. Yo misatapang kami haw, a cico'ong koni a ra'o. Minengneng mato'asay to folad. Yo mapadeng konini a cecay a folad kami haw. Tayra to pedeng han kiya kaawaan to no folad. Ta alaen nira ko keliw, porongen nira miporong haw. Fiked nira mifiked, aci papokoh nira, porongen nira miporong. Maraod to ko cecay a folad haw, mata'elif kora cecay a folad, makera to kapedengan kira, ta pisatapang to folad, porongen to nira ko cecay. Onini a porong nira haw, madeng 12 no nini a piporong nira, matefad to ko hiya. Matefad. Konini o papah no ra'o. Hay. Kira to i hiya, kira kasinawan to. Saka, sa'osien nangra kona porong nona pokoh noni a keliw haw, 12. O todongay to noni, maliyon konini a mihecaan tona folad. O sanay no mato'asay korira. Saka itiya ho, o ra'o ko satapangan nara a minengneng. Latek, na o ra'o no sa ko nengnengen. A matiyaan sa o roma a kilang, awaay ko pinang a nengnengen ko nika fonor noni a papah nira, asa to kita. Nikawrira, ano na'onen ta minengneng haw, so'elinay ko faloco' no mato'asay itiya ho. Yo mafonor konini a ra'o haw, caay ka matiya o roma a kilang, marayray saan ko kafonor nira haw. Latek cecay a folad, maemin to matefad ko papah nira to niya kasinawan. Saka cico'ong cingra, o maan kora? O satapang to no mihecaan kira. Madeng 12 no piporong nira tiya keliw. Hatiraay ko sa'osi no mato'asay itiya ho. Tonini o mihecaan hananay to 12 no folad. Malepon ko 12 tonini porong nira, madeng to, makera to ko pihan saan. Sa, mangata ito ato tolo to an sa haw, misatapang to ko mato'asay mipitpit to heci no ra'o haw. Na, itira hay kira, tini i Kacanglahan, Cifalo, tira i Kaciherangan wa, marohem to kora heci nira. Tayra i kalaloodan haw, ma'akik to, mipolpol to ko mato'asay, misoped to ninian a heci no ra'o. Latek, caay ka emin ningra, ira ko misakataran nira. O so'elinay haw, caayay pipatelo miha soped, hana misoped. Tayra ito i 12 no porong no keliw saan haw. Haw, mafana' to cangra itiya to, mangata to saan. Mafonor koya papah. Cico'ong nira to cecay a folad haw. Itiya to, misanga' cangra to ra'o, sakimolo han nira. Matiraay ko tatodong no itiya ho, misanga' to niya ra'o hananay. Haw. Yo matiya cico'ong to ko kilang kiya ra'o a kilang i, mimaan to ko mato'asay tiya. Maopoh to cangra mifolesak to niya o pafolesaken nangra a hafay, anca oni to o panay, paloma to malo kakaenen. Todongay to nini matiya o kasiyongacan ita, nengaw to ita ko kasiyongacan. Mi'anip ko hiya no ko mato'asay itiya ho. Haw, i timol, fa'edet ho. Latek caay ka hatira. Saka, no caay ka ledef koninian a demak hanaw. Masahiyahiya to sa masatatang ko pitayal toni, pakayni to tinini o romi'ad. Nahan, tatodong sa kira, tini i, tonina misapasawaliay, misapangcahay konini a pikaomah to omah. Saka yo matiya cico'ong yo sato konini a hiya haw, a kilang. Itiya to maopoh ko mato'asay, mimaan cangra itiya. Alaen nira konini a ra'o. Haw, cecay ko ra'o, cecay ko ficing no hiya, no aped no panay. Yo mitifek cangra, haw, ira ko aped. Saka, itiya haw, nahakowa ko tatodong no lafang ano sa haw, ko tatayraay miraod ano sa hakowa. Minengneng ito to miraoday a tamdaw to nika o cidafongay kona laloma'an. Sa mitayal cangra caay parafas. Singsi, o maan kora aped hananay? O no panay mitifek kita to felat kiyami. Haw, ira kiya aped. Mana to? Mikang, mikang. Mikang. Hay, hay. O, aped. Hay, aped no panay, korira. Haw, mitifek mato'asay itiya, o wa'ay kami ko sapitifek. Haw, o kareteng no tamdaw, mikakoy toya satalik toya felat tiya panay. Hatiraay, sawad, sawad han nira, nooren nira, sawaden nira, han sa masaromi'ad, mitifek ko fafahiyan itiya ho to kakaenen no loma'. Haw. Saka, ano haenen ta ko faloco' tini, wata, kona mato'asay. I mafana' to misanga' to anini, asa to kita. Caay ko nika fokil no mato'asay itiya ho, o kalas no niyaro' ko citodongay to hatiniay. Nahan. Awaay to ko nangra a todong to tayal tonini o niyaro' to no kapahay a tayal kira. Mimaan aca cangra. Misafaloco' tara to hatiniay, samaanen hakiya ko pirikec to niyaro', samaanen ko paini hakini to sakalowad no niyaro', cangra to ko mafana'ay, nawhani o taneng nangra, nano emang mikapot tonini a 'orip no niyaro' i, maira to i tangal nangra kira. Ya caay ka tatodong ya sanay nangra haw, itini to cangra a misanga' to sakafangcal noni o 'orip noni o niyaro' hananay. Aca no paro no loma', saka itiya o pitifek hananay no mato'asay, o malapaliway itiya ho, anca o kaying no loma', anca ya focingkay no loma', mapapadapadang, malapaliw cangra. Nawhani, cacay kiso mitifek, cay pakalaheci kiya. Aw, roray sa kiso sa, mapadapadang, o dadaya ko sapitifek nangra, nga'ayay to. Anca o pasela'an mitifek. Yo makera ako ko pitifekan no mato'asay itiya ho, kamang kako haw. O pihan to nahan micomod to kita to hiya kira, to kiwkay. Haw, to pitooran. Saka herek no lahok, maherek milihay. Malapaliw to ko focingkay, nima a loma' saan a mitifek to panay. Hatiraay koninian a mitifek hananay. Saka itiya i ho, o ya aped no panay ko sacamol toya ra'o. Haw. Yo makera ko sakacecay a romi'ad i, itiya, o folad pinengneng nara, masa'osi nako rakat no folad. Latek, sa'osi, matini ko kasinawan. Ma'araway hakini ko folad, asa to kita. Hay. Latek, 这个问题, tata'ang koninian haw. Mato aniniay, na rarid sato ma'orad. Latek, cecay a lipay ma'orad, ayaw nira masa'osi to nira, hakowa o pedeng to. Anca, o tini to o kahiyan to no folad, o kacanglalan to no folad. Asa to kita. Cangra mato'asay itiya ho. Awaay ko ta'adoan nara minengneng saka mafana' cangra a Sanga' to hatiniay a misa'osi to romi'ad. Na kita anini haw, fa'ayaw. Kihadoy sa mikihadoy kita to koyomi anini to 日历. Iraay ko koyomi sa kita, caay kita piharateng, mato'asay caay ka saan cangra. Na awaay ko ta'adoan nangra a minengneng to romi'ad saka, caroay cangra a misanga' to hatiniay. Sa, yo mitifek cangra toninian haw. Hakowa ko tatayni i loma' ato paro no loma', papina ko tamdaw ato tayniay misalama saan ko sa'osi nangra, saka hakowa ko pisanga' nangra toninian. Mitifek cangra haw, alaen ho nangra ko pa'eno noya hiya, ra'o, nahan, nahalo pa'eno han, wa cisafon kiya pa'eno. Mafana' kita ano podacen ta haw ca, podacen nara mipodac, tanoya sato ya papotalay, ya pa'eno nira, alaen nira mifalah korira. Ta matifek nira haw, mato micipatay to haw, sa simolo, molo han, hatiya cecay a kamet no kamay ko cecay a molo nira a misanga', matiya pisanga' to 汤圆 haw, hatiraay ko pisanga' makaasay, teli, ano na i, hiya, tapila', anca i fakar. 一直有人进来。 Haw, ira, no nira haw, manga'ayay, caay ko ya loot sanay haw, cingala'ay, saka o tapila' hananay, 透气 kira, cifali haw, sa manga'ay ko ngala ma'icang. Sa, sanga'an nira misanga' ko mikimolo han, pina ko misanga'an nira toya cecay a romi'ad. Ta, yan nira mipahayhay hanan, papi'aof ko fali, caay teli nira i cidal haw, mahiyaw, ma'akikaw haw, mapela'. Sa itira i hiya, itini i pahayhayan nira, i macifaliay, i lidong, a mipahayhay, a mi'icang toninian a samikimoloan nangra a ra'o. Onian a ra'o hananay, tahiraan nira itini hiya, itira i kaleponan no mihecaan ko pisa'osi. Saka, latek, ano satapang mitayal, caay kafana' kiya to malo lala'omen nira to niya ra'o to cecay a miheca. Saka, mararid to cangra a mitayal to hatiniay, saka mafana' cangra to sasanga'an a pina. Konini, o sapingingoy nangra, o sapifanaw nangra, o sapisasaw nangra, koninian a ra'o, to niya cecay a mihecaan. Teli, ano ra miteli kira. Haw, na cilimaw haca kiya, ano satapang to matayal, awa to ko ra'o. Sa, o pipatala nira to niyan a kasiyongacan, ko pipitpit to ra marohemay to a ra'o. Latek, misiyongacan hatini aca ko demak asa kita. Caay ka hatira ko pitayal mato'asay. Matiya to aniniay a pisiyongac, a pipafilong ko tayal nangra, malalilafanglafang cangra, ya selal, manawnawol cangra a tayra i no tirengan a selal, itira komaen to epah, tira mililafang cangra. Saka, toninian a pisakafonod no niyah papah no ra'o i. Misatapang to cangra misanga' to epah. Na mararid komaen to epah ko Pangcah itiya ho caay. Na o manikaway to kakaenen, nika o patodong nangra to pafilong hanay to cecay aca a miheca sa, o 'osaw, o 'osaw, sanga'an nira to epah. Ta o epah hananay ira to, sano sowal to, mahalafin mateli, mangalef ko fangsis kiya saw. Haw, 陈年老酒 sa ko ni kaping. Hatiraay sa, li'ayaw han nira. Haw, ano misaloma', mangalef to pisaloma'an, 大概9月份 ma, satapang to misaloma' ko mato'asay. Ya 'osaw misanga'an to, misahakhak kiyami haw, sanga'an nira to epah, misacaw, ta sanga'an nira ko epah. Soped, misoped, a pina ko koreng to misopedan a opah, satala toninian a pafilongan. Matiraay ko mato'asay pakayni pafilong hananay. Alatek, kita miciharateng. Hay hakiya a sato kita, iraay ko hatiniay a demak, nika macomod tonini o romaay a hiya, finacadan koninian a niyaro' no Pangcah haw, saka fali, fali sato mato awaay a tapalen ta ko pafilong hananay no 'Amis. Iraay kira, ano kilimen sa konini. Icowa koni a niyaro', mafana' kamo? Ira ko mafana'ay? Ca'ofen kako. Wata, ka'aloman ko minengnengay. 55. Hay. Awaay ko, ira ko kafana'an namo haw? Pasifana'an kamo haw? Itira i Kalala koninian. O lawac no Kalala kiyami haw. Iraw. Itira i Conri haw, i Matadim haw, toni a lawac 三民这边 ka'amisan nira haw, i Kohkoh. Iraay itiya ho mikahatiya to hatiniay. Nika osoy to cangra, maosoy to cangra. Saka mapadeng to no aniniay a 'orip, saka lahedaw, lahedaw sanay to. Nika tini i Kalala kiyami haw. 民国初年, mihiya, micomod koni o Kowaping tini i Taywan kiyami haw. Iraay ho, nika, caay to ko tatodong to pafilong sanay, o maan to. O pifahfah to palafoay, a mari'angay no palafoay a tamdaw to mamalaheci sa misanga' to 仪式 konian, sahan nira ko hatiniay a pidemak to niyan a pisara'o hananay. Saka o ngangan nira Misara'o sa ko Kalala a niyaro' toninian. Hay, todong to misara'o to kita, ato cecay to a folad saan haw. Iraay to misanga' cangra tonini o malo satala to lafang, to epah, ato ni o sakorac nangra. Saka, ano haratengen ta koninian a pisanga' to ni a ra'o hananay. 除旧布新 han no Kowaping, o maan, o todongay ko, onian ko matamaay no mita o misa'amisay nahan. Mikorac kira, koracen ni misikic ko loma', koracen nira konini o lawas to noni o ni to o laloma'an, ato o riko', ano maan to no loma', min han nira misikic, miso'ac. O maan ko saso'ac, ira ko safon itiya, awaay. Deng o ni o ra'o. Saka, o sa'osi no mato'asay pakimed han haw, o todongay no laliw to ita to terang a mihecaan, militemoh kita to falohay, nanay o makoracay to kita, masafa'eloh to demak ita, masafa'eloh to ko polong no si'ayawan ita, saan ko mato'asay to hatiniay a pisanga' to Misara'o hananay. Saka o pafilong han nangra koninian a sowal toninian. Hay, latek. Ira ko hiya ita to konian cihinapec kita to niya faloco'. Maan sanay haki kona mato'asay itiya ho itini. Asa to kita. O taneng nora kalas koninian a misanga' to hatiniay a pafilong hananay. Ta, mafana' cangra, itiya i ho, yo awa ko koyomi, caay ho picomod ko Dipong to niya niyaro' ita. To mafana' cangra hakiya to niya 12 no folad. Sa, i honi ira ko sowal kiyami, pakayni i folad cangra a minengneng. Mafana' kita, milakelaw ko mato'asay i 'alo, masahakowa ko pilakelaw nangra to romi'ad. Mikilim cangra to pedeng. Maan ko pedeng? Ya kaawaan no folad o pedeng han no mato'asay kora. Itiya cangra a milakelaw to kakaenen nangra itini i 'alo. Mikahemid, mifoting, ha, cangra to nini o dadaya, caay ka itira i kasinawan. Itini to itira i hiya, i kaciherangan. Saka, o ninian a tayal no 'Amis haw, Pakayni ira tonini a pafilong hananay, rayray saan, marareprepet, makakitingkiting. Haw, matiya 互相的环扣啦，han no 还好，是都有一些些的关联。Kona tayal to niya pisara'o no mato'asay itiya ho. Saka, ano haratengen ta, wata to ko fana' no mato'asay sato kita. Toninian a pafilong hananay. Itiya ho, tayra kako toni a niyaro' kiyami haw. Nengneng han ako i salawacan nangra. Iraay ho hakini koya ra'o sa kako haw. Caay to ka adihay, mapalomaay to ko romaroma a kilang to a niyaro'. Somowal kiya itiraay a mato'asay. Onini ya apilis, ya la'eno niya satoko kiyami na 石柱. Haw, ya fokeloh a hecek hananay. La'eno nira tiya apilis. Itiya ho, itini ko ra'o ma'edef, mapaloma no mato'asay saan, itira kiya hiya nira. Ato itira itiya hiya Nalacolan hananay. Haw, mingataay ito to hiya tonini o Talawadaw a satapolo nira, itira mapaloma, itira saan ko no mato'asay itiya ho. Mafana' kita tonini a kalalaitiay ho. Caayay kanga'ay ma'aro' kira ko niyaro' tonian. O sowal no mato'asay itiya ho. Iraay ko nemnem, ya salong niya lawac niya 'alo kiyami haw, kasadahtan nira. Iraay ko nemnem mifowak itira ko nanom saan ko mato'asay itiya ho. Saka caay kanga'ay a paloma itira. Caay kanga'ay a paloma toni o kakaenen. Mifowak ko nanom, malonalon ko nanom itiya ho sa, ano paheceken ko hecek, latek kongel malefek, mapolin, saan ko mato'asay. Saka, itira cangra tiya Nalacolan a maro' ko mato'asay kiyami. No caka lekelon, hakiya. Anini a paniyaro'an no kalala, 就是 itira. Tiya kasadafdaf nira to mamang aca kasadahtan nira haw. Cinemnem itira saan ko mato'asay, sa caay kanga'ay a paloma'an, caay kanga'ay pahecek, caay kacilemaan ko itira. Ano palomalomaan iso, caay ka molengaw sa, nahan, dademak kora nanom kora sera itira kira. Hay. Sa ya mato'asay itiya ho i Nalacolan, i fafaed tongra cangra, mana cakay ano kedal kora. Licayen so hena ko itira i pasawali ato katimotimol, sato na itira i kalala, mafolaway a tayra. No caka lokelon hakiya itiya, asa to kita, o matiniay konini a paniyaro'an hananay, konini a kalala. Latek, ano so'elinay itiya, pacician sanay cangra. Tayra a malokelon paniyaro', deng o cahiw ko iraay, ato ni o pilifongoh no romaay a finacadan. O sakalinah nangra na itira tonini a satoko hananay. O matiraay to, ka'etip o maan, o 'ada. Caay kilimen ko nika setek no fongoh saan ko mato'asay itiya i ho. Miliyas i ho kiso to niyaro' mina'on. Hatiraay ko sowal mato'asay. Saka, foyol sa cangra mafoyol, a mafolaw a tayra itini tora Nalacolan hananay. Ma'araw nira makecor kora no caka kalokelon. Orira pakayraay tora nanom hananay. Sa o tengil ako haw, no awa ito kora nanom sanay haw. Kora nemnem a mifowak tora paniyaro'an. Yo ira ito ko kalipongan ito, misanga' to pongkang kami, lalan no kisiya no cinamalay. Itiya maketon to ko nanom nora nemnem saan ko sowal nangra, sa itiya, 'icang sato ma'icang. Hatiraay konini ta, malokelon, iraay to malokelon itiya ho, nahan, onini o rakat noni o sera ita haw tona cikiw hananay. Masasiromaay to, masamaan ko kaliw nira. Mata to oni kasienaw ta anini la, toni a mihecaan, ta la, kala'orad, sienaw ko romi'ad ta, hatiraay ito koni o nini o cikiw hananay ta. Mafalic ira ko nafalican nira. Saka itiya, caayay to kacihiya ka matira a Tata'ang ko nemnem no nanom itiya i haw saan. Sa marakolon aca kiya 'osaw a mafolaway, na tira i nalacolan. Saka oninian a pafilong hananay haw. Toninian a niyaro' a ya caay pitolas, yano satapang nangra tangasa toya matini a marakolon cangra. Anini to, awaay to ko mikiharay tonini a pafilong a misanga' misara'o hananay haw, saka tawal sato no aniniay. Malinah to ko malinahay a tayra itini i tokay a maro' to sakairaw ca no kenaira. Haw. Matiraay konini a niyaro' to niya o pafilong hananay. Saka, itini kako milicay tamanan haw. Ira ho ko lalicay namo to maan a kahinapecan namo. Nga'ay milicay. Anohoni, tongolen cako a somowal konini a ikor haca a sasowalen ako. Ira ko licay namo. O ra'o, mafana' kamo to ra'o? Ra'o han namo. Hay. 无患子。 O ra'o han namo. Ra'o. Hay, o ra'o han niyam. Hay, palicay ho. Hay. Hay, aray singsi. Hay, hay. Mafahka kako to paini no miso. Hay, hay. To pafilong sanay a sowal haw. O kafana'an ako koya ra'o sanay haw. Hay, hay, hay. Nakaemang ho, 我们小时候 kaemang ho kami haw. Hay, hay, hay. Sakalic tora kilang. 哦，对，对，对。 Mipitpit tora ra'o hananay. Tera ci haw. Han itiya ho, pakoyoc ko 'orip no Pangcah. Hay. O maan ko sapicakay to safon hananay. Awaay ko safon. Awaay ho, ano awaay ho. Mingingoy i, tayra saan i 'alo. Hay. Ano ca, tayra i cinemnemay a ci'ci'. Hay. Mingingoy. Hay. Kirami, o fafahiyan kakaya' ko fokes. Fokes, hay. Hay. Sa mikira'o sa niyam mihitangal han niyam. Hitangal 是 Hitangal, hay, mihitangal. 哎，mihitangal 就是洗头发。 对，对，对，hay. No pasatimol mikalolo, 是不是这样哈？ Hay. Mahaenay kora kafana'an ako. Ora pisiyongac sanay haw, pafilong sanay, awaay ko sowal no Fakong to pafilong sanay. To tengil namo. Awaay ko tengil ya, ya kongko iso i honi. Midodo ko mato'asay tora lengaw nora kilang. Mafonol to ko papah. Cico'ong to kilakilang. Hay. Cico'ong i, cihana to, ciheci to. Hay. Sa kiso, iraan koya, ano ciheci to, iraan koya papitpiten no ya mato'asay. Sa, mitifek saan to panay ira kiya aped han namo haw. Hay, hay. Han no niyam. O maan han namo? Afih, mikang ma. Hay, hay, hay. Afih han niyam. Ya aped hananay, 我们是 ya, ano molengaw ko panay kiyami, awa ko heci. Hay, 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 hay. Afih. Hay. O sa'ayaway kako pakatengil anini, nengneng han itiya ho. Hay. Pacamolen niya tora ra'o ato aped haw a mitifek, tiya macacamol to ma 变成一个一坨一坨的。 O lalicayen ako haw. Ora pina ko pisanga' niya misaromi'ad cecay. Tiya ma'asip nira kora safaw tosa han niyam ko 12个月, tosa safaw han no namo haw. Safaw tosa, 12, 对, 12个月。 一个月几天呢？ Pakayni ira i folad, i rakat no folad. Kiya folad haw, hay. Hay, hay, hay. Tapokan. Hay, tapokan, do''en ira ko folad. O folad ko do''en nira haw. Hay, hay. Ira to. Hay. No mako kafana'an tona pavilion, awaay ko kafana'an. Hay. Namaan kako haw, kaliponan to. Hay, hay. No 过年 han no mita, 新年 han no Holam. Hay. Misiyongac han no niyam itiya ho, pisiyongacan to saan. 那个纪元的正月1日，就是元旦 han no Holam haw. 是我们 no Fakong a pisiyongacan itiya ho. Nawhan, o fana' ako midodoay to no Ripon itiya ho. Hay. Ta, anini sato kaholaman to a. Misapayrang to kita. Kita o Pangcah i, 民国54年, masalasadak to ko kapah, tala i tokay. Hay. Mahaenay. Sa, mipahanhan han, 就是放假。 春节的时候, mi放假 to kira ko kaysya. Itiya to minokay kiya wawawawa, kapahkapah, ato mato'asay. Sa mikitodong to tono payrang a pisiyongac, 就变成农历年嘛。 哦。 Hay. Sa, ira ko sowal no to'as. O tadapikoni no Pangcah saan, o piilisinan saan ko roma a sowal. Marawraw to ko fana' ako anini. Ira to kiya pafilong hananay so, 才证明12个月怎么算的嘛，哈。Hay. O ilisin saan, o 丰年祭, o tada 过年 no Pangcah saan. Masaciloma ko caciyaw no mita, maan han ko mahaenay a misaheci sa ko pilicay no mako. Hay, hay, hay. Hay. 好。Aray han no kiso a, 王老师 haw. 王老师。 Onini a pafilong no kalala a niyaro' kiyami ha. Caay ka lecad onini o 过年 hananay no payrang. 挺好 ha. Caay ka pasayra to no Taywanan a siyongac no mita o misa'amisay. Pakayni i folad, sa caay ka hecad ko mihecaan ko folad to pipafilong no mita. Ira o minengneng ko mato'asay. Haw, ira o minengneng ko mato'asay tonini, ato pipolong nira to keliw. Haw, ira to honi, ira to milicay ka ci, ya honi ci Tokong haw, Tokong Sera haw. Maan nira ko pinengneng toni a romi'ad, pina romi'ad sa kiso haw. Pakayni i folad mato'asay. Ira to, masowal ko honi kami. Awa, kawaan no folad, o pedeng han no mato'asay kora. Hay. Haw, o pedeng, cecay ko po'ol nira, kapedengan, mimang ko mato'asay, milakelaw i 'alo, nawhani, masadak koni o kalang itiya, halo pifoting, halo cifoting no mato'asay itiya ho. Haw, ta, ko hatiraay ko sa'osi nangra to pipolong toni a keliw. Maraod ko kafonoran nora ra'o tora papah nira saan haw. Madeng 大概11个 polongan nira. Haw, malepon ko kafonor nona papah kiyami haw. Cico'ong kiya ra'o. Tosa to a, hiya, safaw. Haw, tosa ko safaw noni a pipolong toni a hiya. Ya honi somowal ci Tokong haw. O niyam a sa'osi safaw tosa saan haw. No aniniay to korira. Itiyaay ho sa'osi no tahiya. Caay ka matira. Cecay ko safaw, tosa ko safaw, tolo ko safaw, sa ko mato'asay, pisa'osi ningra to sa'osi itiya ho. Saka tonian a romi'ad to ato no Taywan a kasiyongacan, caay ka lecad, o no mita o Pangcah konian a sa'osi. 所以怎么做精准 sa kamo haw? Atak minengneng haca to irawraw no folad, ato kapedeng no folad, cecay to a folad, caay ko mato'asay. Makera ito haw, ano mapedeng ito, cira sato haw, 15 no romi'ad, na, rawraw to ko folad, ya, tosa ito. Hatiraay ko pisa'osi no mato'asay itiya ho, caay pisa'osi to pina a hiya, a romi'ad, caay ka pisa'osi cangra, pakayni san i polong ato i folad. Saka cisafaw to saka cecay, cecay ko safaw haw no hiya, misatapang to mafonor konini a papah noni a hiya, a ra'o. Madeng cecay a folad haw, emin saan. Caay ka matiya, nengneng sa ko roma a kilang haw. Loloc a miloloc. Ato caay ka koras ko katefad no hiya, o fonor no papah no roma a kilang. Caay ka saan koni, hapinang sa mahapinang. Ta, cico'ong cingra, ita to, taso mafana' ko mato'asay, neng kiya polong nira, deng to no romi'ad kira, o pipafilongan to, saan ko mato'asay itiya, saka mitayal to cangra, tonian a misara'o han nangra, o ngangan nira haw, misara'o han no Kalala a tamdaw, koni a tayal. Itiya to maopoh ko loma' haw, mitifek tonian a hiya. Saka cecay haw, pasifana'an to kamo haw. Saka cecay a romi'ad kami haw. O loma', paytenak no loma', micempi ito tonian a satatifeken nangra. Ya sowal i honi kiyami haw, ya aped han no kiyami haw. Ya sowal ni Tokong honi, ya awaay ko heci, ya makodohay saan haw. O tepes han koya. O tepes han ko nira. Haw. O afih hananay hay. Ya pina. Hay, o tepes han kora. Hay, hay. Ya afih hananay haw. Ya pinatifek kiyami haw. Tata'angay. O afih han kora. Haw, o malotayhi. O maroma kiyami anini, malotayhi kiya saw. Sa, oya o saw, cicamol to mamang a felac, kamamangay kiya aped hananay no mato'asay, sa o aped han koya. Haw, manga'ay makaen ta kiyami. Haw, manga'ay makaen korira. Soy, o matiraay, sa, masoped to no mato'asay, o sapisanga' to misara'o sa ko mato'asay to niyaniyan. Sa, o felac koranan, ya. Ya aped. Hay, o felac haw. Caay to ko felac, ya o saw to no, ya mifitayan mato'asay kiyami. O felac, hay, o felac to, hay, ya miosaw nira mifitay. Manga'ay to makaen wawa. Hay. Sapakaen to fafoy. Haw. Hay, hay, hay. Hay, o matiraay kiya aped hananay, cicamol to mamang a felac to mifitayan mato'asay. Hatiraay kora aped hananay. Ta, mitifek saan ko mato'asay nangra haw. Ira to, madeng tona pina ko tamdaw masa'osi nira haw. Pina han nangra ko pisoped kiya ra'o mi'icang ato niya aped haw. Pina 1比1 han nira ko pihiya, anta hanen nira haw. Tatek, caay ka tatodong sa kira, 1比1. Pina ko aped, pina ko ra'o. Ya ra'o haw. Hiya nira miala ko pa'eno nira, mifalah. Ato maan, hay, alo pa'eno han mitifek. Awaay ko mamaan no nira kira. Sa, ya podac to cicamolay to malosafon. Saka tifeken no nangra itiya, saka cecay a romi'ad korira. 好，我们再回头一下 haw. I honi masowal kiyami ko epah hananay. Caay ka deng o epah aca ko mitayalan mato'asay, misasiraw, o maan ko sapakaen to lafang. Deng o siraw kira. Itiya i ho ko mato'asay, caay ka pisanga' to siraw, mitilo tini i lotok to malo sasirawen. Ano sanga'an, ano saan aca i, mipa'orip to fafoy. Itiya ho fafoy mato'asay mato paselak hananay. Atek makera na, o no iraay ko mihecaan haw makera o no mato'asay itiya ho pisafafoy. Caay ka matiya to nani, lipotan mapopot tira i hiya haw, mahiya i parofoan. Misalama' ko fafoy, itiya ho manengnengay no mako. Nahan, caay ka hakowa ko tamdaw, o loma' caay ka hakowa, kakahad ko salawacan no loma' itiya ho. Hatiraay, latek, caay ka emin a matira a mapaselak, Ira ko mipalafacay to mamang, ta pacomeden to nira. Mitengil kora fafahi kira, sanga' koko, mikoko, micomed to. Tora hiya, parofoan. Hatiraay ko mato'asay, sanga' to siraw. Hakowa konini o malo sasanga'an kiya fafoy, malo sasanga'an to siraw. O sapatala to palafangay toya pafilongan. Latek cecay a lipay saan ko todong no itiyaay ho pipafilong. Caay, latek, liyawen ako sema. Caay kalecad toni o Taywan ko pafilong no misaPangcahay itiya, pakayni i folad, 12 no folad to mipoloran to keliw. Haw, tiya cangra. Ya, cico'ong konini a ra'o hananay haw. Mimaan cangra itiya, itiya to cangra. Ta, nahan to 'ayaw nira haw. Ira to ko mi'anipay, anca mifolesakay to hafay, na satapang to kira, o hiya to kira, ora to, o ni, o 春天 to kira, o kacangrahan to. Saka, iraay to ko mihiya itiya ko mifolesakay. Haw. Yo matiya sato mipafilong ita pasal sa haw. Ya mifolesakan so kiyami haw, cico'ong to. Haw, cico'ong to. Ano matiya panay haw, misahiya han, misacapoh han no mato'asay. Haw. Yo matira haw, caho ka deng a mi'anip sa haw, kang haw, mipafilong kira. I 'ayaway haw, aniniay to haw, miki'ayaw kiya saw, na ko niyaro' anini, minokay to kako saan. Ira ko ma'anipay to, ira ko caay haw pi'anip kira ko pafilongan, mi过新年 to kita kira, mipisiyongac ito, pafilong ito. Hatiraay, haw, toya sa'ayaway a romi'ad haw, mitifek mato'asay, sanga'an, misanga', misa'imolo konini a ra'o ato aped, haw, sanga'an nira. Haw, ano so'elin ano ma'icang, ano saw, ano ira haw kiya manta'ay nira to mamang haw, ya salang nira haw, ma'edengay to. Anca pacamolay to mamang to nanom, saka lananom to mamang manga'ay a mamolo. Haw, tatiih adihayan mahiya to, materi' to cingra, caay ka nga'ay sa'imolon kira. So, o tatodong matiya pihiya to 馒头, haw, caay ka pahilifeten ko pafeli to nanom. Sa ma'imolo niya haw, pina haw, pahayhay han to. Oyanan ko rara han to no mato'asay a mida'oy koninian a ra'o tona sa'imoloan, malo sapifaca', malo sapifanaw, sapingingoy. Anca oni o misasaw to fongoh, haw, mihitangal to fongoh, hatiraay ko no mato'asay pakayni ra'o. Oya micempian sapilafang i, o siraw, o epah. Ira to, hakowa katakaraw koni a fa'inayan, tini a niyaro' o kalas cingra, ano, hay, caloway cingra tona niyaro'an sa haw, masahonihoni matahidang, o faki saan, mipalafang tayra i roma a loma'. O tiyaay ho pipalafang, caay ka matiya o aniniay to, o romaay to ko aniay. Saso'elin saan haw, onini a faki, tayra to laloma' matahidang. Tira ko maan, na tano siraw saan, caay wawa, ira ko madateng nika, patala aca tora siraw. Haw, saka hatiraay ko todong no watiniay to pafilong to nini o satala to lafang. Haw, i 'ayaw no ninian kami haw. Caay ko niyaro' pisatapang yo. Cangra o niyaro'. Itira ho tayra tiya satoko hananay. Hakeno, kita anini haw, na kamangay ani, mafana' kamo to satoko hananay? Mafana' kamo, kamangay? 瑞穗的石柱。 Hay, 石柱 kora haw, ya pikeloh hecek haw. Ya pikeloh hecek. Maan sa kamo, o sowal no mato'asay kami haw. Caayay ko pikeloh kora, o kilang saan ko mato'asay. Nengnengen kiya kafekang nira haw. Mato'to' kami haw, mato'to', itira, o malo pifalodan toni o keliw saan, o pitarohan a patireng tonian a hecek. O sowal mato'asay, o kilang koninian saan ko pasifana' nira, hakeno, ketilen ako miketel to kano saw, mato caay kafilo, o fokeloh nengneng ako, o kilang saan kiya mato'asay. So'elinay hakini sa ko hati. Ko ira, o tapilah saan. Ha, o tapilah. Maan sato kora tapilah? Ta, o maan, o 'oway. Hay, o maan, o 'oway ko misanga'an mato'asay itiya ho. Nikawrira, macad to onini a hecek malafokeloh sa kira. Yo. Hatiraay haw, sa kako. Ta, o roma sato, o somowal cangra. Ira koya toron saan, nano misatoronan itiya ho. Matira ito, matiya to o fokeloh a tekak cangra. Ano ketilen iso to kano haw, caay to kafilo iso miketil saan ko sowal mato'asay. Hakeno, o so'elinay hakini, caay kako a milicay, sowalen ako toninian a demak, an ira, caay ka ira i matini han ako, nay, kiso way saan. Way, mato'asay ko, na, i kaka ako ko mihecaan niya tamdaw haw, sa, way saan, o maan ko way hananay haw. Taway, taway saan, o fa'inayan ko sowal tora way hananay nira. Haw, nay kiso way saan, naw, mamaan han ako. Hay, ira sahikiya a materek tangasa anini. Ira to ko Lipong a tayni, lawaaw to saan ko Lipong tonian a dafong saan ko sowal niya takowanan. Harateng han ako, so'elinay to. An so'elinay a malafokeloh to. Tawalen niya mahakiya a miala saan hakiya cangra. Dengan tengilen namo. Ano haratengen namo koninian, caay ka matira hakiya. O 等于是一个宝物在哎。 Hato maan, mialaay to niya ta lalosidan. Taterek han itira. An so'elin aca, mateli ari i loma'. Nika telien sa itira, makari'ang to no mamaan, saka maalaala aca no tamdaw saan ko sowal nangra. 可是我能求证吗？很难哦，太难了。可是他们就是这么说，就是变成化石了，是吧？ Tengil ita to niya haw, 也有可能。可是，在怎么样的情况下，应该是 tini ito o matatodong konini o 条件之下，ta malahowasi 这样。 可是他们就是 hatiraay ko sowal nangra kira. Maan iso kasomal. Caka caayay han iso kapakaso'elin. O ma, ano hatiraay ko faloco' iso, a mimaan mitengil, caka sa cangra. Hatiraay. Saka, sa hatira to konini a sowal nangra to niya hecek, wa matiraay kora dafong. Ira ko tapila, ira ko toron, ira ko, o maan kiya. O ya patelian kiyami itiya ho to dafong. Fakar, hay, fakar, ira ko sowal nangra. Fakar. Hatiraay konini a lengat no niyan a niyaro' a mararepit to niya pafilong hananay. Sa, sowal ta kamo haw, tiya pakayraay honi, oninian a pafilong no mato'asay. Naherek to ninian a mita'ong cangra. O maan ko sa'osi nangra to niya tatosaay a satoko. O lalengatan no to'as saan cangra, o pangangan nangra ci Nakaw a ci Sera sa kira. Saka, oya tata'angay, ira ko takaraway kiyami haw, ira ko poneray nira. Oya poneray, o mawakangay tini hiya saan, o mipatirengan to miliyaw patireng saan. Ya takaraway wa ci Nakaw. O kaka korira kira, ci Sera kiya poneray a fokeloh. Hatiraay ko pangangan nangra toni a hecek. Na mita'ong cangra toninian a hecek i, haw, ta malokolon cangra itira i niyaro' nangra. Haw, itiya ho, caay ka itira kira. Tira ho i hiya Nalacolan hananay. Ta anini to ho, ira no to kira. Toya kasahfong noni a paniyaro'an, loplop han no lotok kiyami, kora niyaro' to riranan. Saka, no materek nangra ko honiya demak han. Halo kailisinan nangra kiyami haw. Mi'ado to cangra to no itiyaay a to'as, 'orongen nangra ko tata'angay a datong. Tiya sefi nangra i la'eno. Paheceken nangra, pahecek koya sefi, todongay to no to'asay a pipatireng to niya hecek sanay nangra. O kapah maemin mi'orong, mafawa kiya kora hatiraay katata'ang a datong. Yo tayra kako minengneng, so'elinay, o polong niya kapah, na itira i mama no kapah, tahira i hiya, itira i kapah. Tiya, ya hiya, tiya pakarongay, hani tayra i pakarongay. Oya lepdep hanay nangra, caay to pikahatiya korira, na o masawawaay ho kora, ya lepdep, o 练习生, ano tiniay, ya cahoay ho 比成年礼 a masafa'inay hananay. Hay. Hatiraay cangra a mitayal to hatiraay sa, malokolon cangra, na itira i fafa'ed, itiya mitifek cangra. Ano sa'osien, takay tayra to i 9 ko toki kiya. Haw, misatapang, mitifek cangra to niya a ra'o. Sa, masaromi'ad cangra to niyan a misara'o. Sakatosa a romi'ad i, mipalafang to cangra. Haw, ano cowa ko mitahidangay, tayra to. Haw, ta o selal itiya, caay to palawa cangra. Haw, o selal hananay, ano ira to, mato niyan niyaro', lalacalacal saan ko tamdaw. Naw, 12 no selal no hiya, no ni o Kalala hananay. Makaliyon ko ngangan nangra, to niya a kasaselal nangra. Haw. 所以 tora niyaro' toya sakatosa, mato cacofecofel sanay, o pising mamin to kahengang, o malasangay to ko sa'osi. Ano oya a pakarongay, ano 20 ko tamdaw nora tamdaw nira, ano 10. Hatira hacecay han nira mirakat. Ya roma ya kapah hananay, latek o kapah, materek ko pina a selal itira loma', o misopeday to kapah, ko kapah hananay a selal. Latek ira ko tolo no selal, ta sepat ko selal, ta macakat cangra kira. Ano sa'osien, tolo ta lima a mihecaan to ko cecay a selal sa. La, tayra i 45岁, takay o mama to no kapah ko sa'osi itira. La, pina, takay sepat taw lima. Anca tolo, ano ira ko cango'otay ko tamdaw sa haw. Matongal ko tamdaw kira, mitenger, hay, mihiya to, misoped to tamdaw, ta cakat, sa kira macakat ko tiya ho. Caay ka keton saan a tolo a miheca, tolo miheca, lima miheca, lima miheca, caay ka saan, mitodongay misoped to tamdaw, ano madeng 20 ko tamdaw, ta macakat sa haw. Ano ca karocek to 20, ta somowal to, ira to sepat to a miheca itiya, macakat to cangra. Ta 往前推, itira i kapah i, masopsop itira, takay sepat ta lima ko selal itira, na o kapah, mamatayal no niyaro', mamasopsop sa itira, macakat cangra, ya ci Opihay. Sapat nira ho, ya to. Ya ci Po'otay hananay. Hakeno to niya ci Po'otay, o mama no kapah saan cangra. Ya ci Opihay saan haw, o ya la'eno nangra, o mamicitodong to mikotay tora mama no kapah, sa'osi nangra. Saka, hatiraay ko nangra. Ra, ano sa'osien sa ko tamdaw nira tiya romi'ad, mapalalafalafang na, cacofecofel saan cangra macacofecofel. Hatiraay ko itiyaay ho a pisiyongac hananay. Caay ka lecad, sowal ako honi, caay ka lecad to no Taywan, masasiromay, pakayni i folad a misa'osi ko itiya yo a mato'asay. Ta, a matawalaw niyam saan, porongan a miporong ko keliw, cecay a folad, cecay ko porong, cecay ko folad, cecay ko porong, kera, 12 no porong, o todongay to kafonoran to no hiya, no ra'o, papah no ra'o. Sa, itiya to minengneng cangra, satapang to mifelesak, satapang, mareci' ko mifelesakan iso haw, itiya haw, takay. Mareci' ito kiya hiya, kiya ra'o, pafilongan to. Maharet pafilong. Satapang to mihiya to omah tiya, misolinga' ito cangra itiya, to mi'anipan, anca ya mifelesakan, takaraw to mikolas ito. Haw, pikolas hananay, o maan ko pikolas. Deng o picocaw caayay. O pisanga' to 建筑 hananay no itiya haw, naho itiya haw, hafay felesak han, mato'asay felesak ira. Haw, madeng to saan haw, ala nira kiya lalal hananay a mamangay a pitaw. Pitawan to na mikolas. Ta osaw, osaw, safaniw, safaniw, safaniw sato ko pi'osaw nangra toya, tan. Ma'afi'afisaw to kakaenen nangra i sera sa ko mato'asay. Ira hatiraay ko tangal no mato'asay itiya ho, sa mikolas cangra. Haw, kolas sa, sa'efo, sa'efo, sa'efo sato. Matiya to o pi'anip ta to panay. Anini sato 'anip han to kira. Mato'asay itiya felesak, felesak. Na, hatiraay, haw ca ka 'afi'afis to ni a hiya. Ano min han so, tayra kapanayan, haw kora hafay. Awaay ko heci ningra, ka maemang sa, 所以 kolasen nara mikolas. 一面除草，一面 mikolas, ano ira tiya miterekan iso a tapangan haw, ira ko rengos ira, halo pipitpit, halo mipitpit itira. O sakanga'ay nangra a molengaw a tata'ang. Hatiraay ko mato'asay itiya ho tonini o pafilong hananay. O todongay no satapang tonini a mihecaan a to rayray a tayal koniyan a pipafilong, ta o patiri ito to finawlan. Anini, malepen koni satapang to no mihecaan ta a mitayal to malo tatayalen ita i niyaro'. Ho, kaikor sato adihay to, man, anca mikomoris ito, anca ilisin ito, anca mimaan misapo'o. Haw, misapo'o, misapo'o, 就是饮水思源。 Mita'ong pafetir to titi tini i tapangan no pananoman. Anca tini misi'ayaw to nicepo' hananay. Hatiraay ko mato'asay misacepo'. Pecay, misacepo', misapo'o. Ta, icowa nira koni a titi, romaroma haw. Ta, kelac han nira ko kilang kiyami, pamo'ad han niyam, pamo'ad nira, misalisin ko mato'asay itiya ho, misapo'o koninian haw, todongay to no kanga'ay no ni o palomaan. Sa ira to ya ho ni sowal ako, maherek cangra a mi'adik kiyami haw, misapo'o to cangra. Cecay to a rayray no mihecaan, sa, oniya a pafilong ko satapang ra milengat to niya cecay a mihecaan to malotayal tona niyaro' tona tatayalen no mato'asay. Sa, hatiraay konini o pafilong hananay no Taywan, no Taywan sato ka rawraw sato ko no mita o misaPangcahay itini i Kalala a niyaro'. Awaay, makera ako i cowa. Sa ko nilawac nira, licayen ako. Tona a lawac nona Kalala, iraay a midodo tiya, ira saan. Matiya iya 春日 kami, i kawali nangra, kohkoh ka'amis nangra. Tayay, ato i matadim, mangatangata cangra, ya katimol ya 三民这一边。 Hatiraay ko midodo nangra to hatiniay nahan. Itiya ho, netira i Kalala, o terang koni a niyaro'. O sowal to niya, sowal nona mato'asay kami haw, na i cowaay sa ko to'as nona itiniay a mafolaw tiya satokoan. Na itiraay itini i Cilangasan a niyaro' ni hiya Tokong. Na itiraay. Na mafolaw cangra, ira ko palingataay, tayni Kiwit, ira ko tayraay ho itini hiya, itini Kalala ta, tayra i Kiwit, Ta ira ko pafeso canay tiri i Makotaay. Anca i Cawi', anca tala 'Amis ko rakat nai tira tora Cilangasan hananay. Saka oninian haw, lolo sa kira, tayra tiya tafok hananay, katip tiya Cilangasan kiyami. Ira tiya pirofoan, tarofoan han, 建议. Naw, itiya ho, ira ko sowal kiyami, 还我土地, o maan. 嘎拉那边的人也过去啊，为什么？ Itiya ho, mato'asay niyam itini maro' saan cangra, 可以从这边追上去, iraay ko nangra a todong tini, ka pafeli aca, caay to pafeli kira. 你看，我们可以知道 pakayni toninian a mi 还我土地 nangra. 哦，原来也是从那边过来的。所以 lolo sato cangra, tayra tonini a Satokoan hananay. Tini tona hecek, tosaay a hecek. Nikawrira maro' cangra itini haw. Ya katip saan o 'ada'adaan kira haw. Itiya ho, tata'ang ho ko lisin. Pakayni i pilifongoh a misanga' toninian a lisin nangra. 所以 matalaw ko mato'asay itiya ho tonini a kasasi'ayaw to milifongohay a 'ada. 'Ada ano mato'asay itiya ho koninian a tosa haw. Ira to o Ponon, ato ni o, ya, to Taroko hananay. Latek marawraw kita to Taroko ato ni o Tayan hananay haw. Itiya ho o pangangan ta o Tayan han ta kiyami haw. Haw, nika, no matiya ito, malicinowas to cangra, o Taroko kami sa kira, o Taroko. Na itiya kita mipasawali haw, o Taroko sato itira a Tayan, caay kalecad haw, hatiraay. Saka, oniya a paniyaro'an to saka matini a lomowad nangra a marikec, pakayni tonian pipafilong. Nahan, o todongay to pirikec no niyaro', no citodongay to niyaro' a misanga' to hatiniay. Nahan, onini a kasaselahan, 12 no kaliyo nangra, o ngangan nira haw. Maliyonay. Cingangan cangra tonian kiyami, yo awa to koni a kalas saan haw. Micomod to konian a pakalanoay a ya midepdep hananay. Mapangangan to ya misawaday to a kalas. Mapangangan to ngangan nangra. 所以 kaliyon saan ko 12 a lalan, hatiraay ko kalala a kasaselal to kacingangan nangra. Haw. Milolo cangra to sowal no mato'asay to malo depeten nangra koni a rikec no niyaro' saka misanga' cangra tonian a pafilong. O todongay to no kasapirikec to niyaro' konini a pisanga'. Mato anini o Cikawasay ato ni o todong to Ta'ong hananay no tiya no niyaro'. 其实 ano so'elin ka somowal, o Cikawasay, o Cikawasay ko sa'osi to, o Ising ko sa'osi. 可是 o roma a niyaro' haw, mato pacomod hanay to nira itini kasacayay. O 祭祀 han ko citodongay, itiya ho no kasaselal haw, 祭祀 kora. Ira to. O Ciwkangan itiya ho, o niyaro' ako o Ciwkangan haw. O Lafi ko sapihiyan nangra. Ko dadaya ko sapiilisin no mato'asay itiya ho. Haw, misanga' to ilisin ko mato'asay i Ciwkangan. Herek no lahok. Tayra i kakereman. Misatapang milikat to datong. Itiya malafi. Itiya ko kapah no niyaro'. Awaay micamol ko cimacima to ni, deng o kapah aca kasaselal. Itira a malafi. Maherek malafi, maemin ci'opih ko kapah. Malikoda a misi'ayaw tiya milikatan a datong. O kalas itira i ka'ayaw tiya misanga'an mitolikan a penen. Itira a maro' cangra minengneng. Haw, ca'it han nangra ko mamaan to mitayalan to cecay a miheca. O maan ko mitayalan, o maan ko kenayra, ca'it to mica'it. Hatiraay ko kapah a mitaliyok tora lamal. Hatiraay ko no to'as tiya, caayay ko romi'ad. No romi'ami'ad, o romi'ad hananay o todongay to. O tora, no aniniay to. O pisakamoko' to ya, to ilisin ko aniniay sa sopsop han to romi'ad a mitayal. Itiya ho o dadaya ko saka ilisin no mato'asay. Tayra i tosa ko toki haw, ko pilikoda no mato'asay itiya, to o kapah saka cecay a romi'ad, awaay ko fafahiyan a micamolay to ni demak. Maherek, malafi miliyaw cangra. Malepon ko kaen, maemin to ko selal, paytemek tayra i selal no niya, nima a laloma'an, ira kora selal a masa'opo, itira ca komaen to epah kora kapah, ano dafak ano icowa, dafak ano icowa saan cangra. Hatiraay, o kasomowal ako tonian haw, o rikec no niyaro' kora haw. Ta, onini a hiya, Kalala hananay to pakayni nito a pafilong hananay. Matiraay to, o todongay to pisang mihecaan to malo tatayalen. Somowal cangra. Ano o maan ko makeraay to nini a cecay a mihecaan to caay katatodong, itiya ito a cangra a misa'osi toya kasa'opo nangra toya dafak ho a somowal tonian. Saka, maherek sato mitifek o siyongac to nangra. O pitala to to pitayal. Todongay to o mipihamham to falohay a mihecaan, masafaloh to kita, safalohen to ko demak. Ato ni, o kalacecay no faloco' no cecay a niyaro'. Awaay ko mihakenoay to niyaro' nawhan. Itiya ho, iraay ho ko milipangay, o misetekay to fongoh, anca ho kiso picamol to tayal no niyaro', awaay ko mipadangay tamowanan tona paro a loma'. Saka, marikec ko mato itiya ho, o maan ko mirikecay. Oni ito, o pisanga' no satakaay a selal to sakarikecaw no niyaro' ato ni pico'ay to miri'angay to ni a niyaro'. O talaw to no tamdaw saka awaay ko mihakenoay to rikec no niyaro'. Ano mihakeno kiso, awaay to ko misikyoray tisowanan, a kiso to ko mamasipol. Saka, onini a tayal no mato'asay, caay ko hakenoen no itiyaay ho. Micamol kiso, o todongay to o madipotay to no niyaro' kiso. Mihakeno kiso, o hakenoen to no 'alomanay kiso. Ta cima, o tatomangic, a kiso ito ko tatomangic. Saka itiya ho o wawa no payloma'. Iraay ko mihakenoay, awaay. Hakenoen iso, hakenoen no niyaro' kamo. Cima ko mamasipon, a kiso to ko mamasipon. Nika, caay pihakeno ko niyaro' saka tefoc han kiso. A mina'ayay mitefoc ko niyaro' ko caay ka ki'ad kiso. Ano mamaan kiso, cima o caay ko misikyoray tisowanan. Caay o tangic ko iraay a cecay aca. Saka, naw marikec cangra han, maemin a mitengil to rikec no citodongay. Latek somowal kita kiya miharateng haw. Ta mimaan to kiya tomok sa kita. Hay, o tomok hananay. Caayay ko toni, caayay ko mirapotay toni a 12 a kasaselal. O mimaan, mitoro'an noni a sakakaay a selal ko tomok hananay. Icowa cangra mikilim, ya misawaday to mama no kapah a tahira i la'eno no kalas. Masoped itira ko misawaday to mama no kapah, nika tala'ayaw ko tarireng nangra. Itira minengneng, ano mi'oway, misaloma', ano mimaan, mikacaw ko niyaro' ano sa haw, o kalas hananay, itira ko mata nangra a minengneng, cima ko calowayay, cima ko mafana'ay a mirikec tonini o niyaro' sanay haw, a cima ko mitoro'an nangra. Mikayki cangra ko kalas, ciira han ita maan sa kamo sa. Hay, nga'ay to sa. Taso hay san, caho ho, caay patelo konini o loma' hananay. Na, malatomok kiso haw, awaay to ko miso a romi'ad, sato to i niyaro'an kiso. Tayal saka, caay to kahakowa ko malo tayal sinira saka, caay ho pihayda. Atek ira ko safaw no romi'ad ta mitala to nini o ngiha' no niyan a mitoro'an iso a malo tomok a tamdaw. Saka, o mikaiki sato cangra haw, o kaka to ko nini a tomok haw, mikaiki, ira ko tayal nira haw, o ni a tomok tahidangen nira ko ni a kalas, a mikaiki cangra. Maanen ita ko ni a demak saw, mainiini cangra. Oniyan haw, o saka caaw ka iraay ko miri'angay, ko patedoay a malatomok sanay sa ira ko ni a kalas a micamol to ni a kaiki. Saka o marikecay cangra, o mafana'ay cangra a mitayal to malo tatayalen no niyaro'. Saka o lepon no kaiki nangra, o ni a tomok to patahiraay i mama no kapah. O kapah to ko mamidemak to ko pakamayay to tayal no niyaro'. Haw, pakamayay han kora, ano caay ka ci cangra ko midemakay, caay ka laheci ko tayal no loma'. Ta pakayni i fana' nangra, mipatayni itini i kasararem no kapah. Hatiraay ko nini a pipafilong hanay no ya, latek awaay sato kita haw iraay, o todongay no pirikec no niyaro' to tademaken, ato o tamdaw ko nipafilong hananay, ato pisafaloh to ni o demak. Han ko pacay tamanan haw. Ano honi, ano ira ko licay namo, nga'ay to milicay, ano ira kafana' namo, nga'ay pakafana' takowanan haw, maini kita haw, hakowa ca ko ya, kaini ita, latek honi, pata'elif to ko nini to o tatokian. Sa, sela' saw kita haw, 10分钟, 好不好？ 到20号， 好， 20到30，25， 不是，到25了吼，到25。 Ta, satapang, nanom kako, maso'aw to ko ci Wisang. Hay, aray, singsi, maroray kiso. Hay.